Видзаоныд веськыд эфирын «Ми тані сьылам» уджтас. И тіянкӧд Владимир Трошев. А миян студияын талун гӧсть — велӧдысь, сьылысь, гудӧкасьысь Валерий Тимушев. Валерий Тимушев, видза оланныд, Валерий Иванович. Аттьӧ, тіянлы тоже став бурсӧ. Ну, вайӧ ми сьылам, миян сэтшӧм передача, кор сьылӧны да гажӧдчӧны, вайӧ сьылам ӧти сьыланкыв, водзӧ пондам сёрнитны тіянкӧд. Мый йылысь, кытысь ті, кыдз босьтінныд гудӧксӧ. Ну, вайӧ, сьылӧй, Валерий Иванович. Ну, давай заводитам коми сьыланкывсянь. Ну, вайӧ сьылам. Зэв уже тӧдса песня, сьыланкыв «Тӧдса пилот». Ме юшӧрӧ пета да бакенъяс ӧзта, мед прӧйдитас теплоход. Выль тӧлыськӧд ӧттшӧтш пӧрт пристаньӧ чеччас лӧсьӧдъяса тӧдса пилот. Пӧрт пристаньӧ чеччас лӧсьӧдъяса, лӧсьӧдъяса тӧдса пилот. Рыт кольӧдны волӧ, мед тӧдны, кыдз ола, мед бакенъяс ӧзтысьлӧны. Кӧть сёрнитны сыкӧд и абу зэв сьӧкыд, но мыйлакӧ вошлывлӧ кыв. Кӧть сёрнитны сыкӧд и абу зэв сьӧкыд, но мыйлакӧ вошлывлӧ кыв. Мед частӧджык волӧ да дырджыка олӧ, сэк тӧдмала, радейтӧ оз. Ме ӧзтася ачым, мед бурджыка аддзас да бӧр теплоходыс оз кос. Ме ӧзтася ачым, мед бурджыка аддзас да бӧр теплоходыс оз кос. Валерий Тимушев! Ну, Валерий Иванович, висьталӧй, кытысь ті локтінныд миян дорӧ? Так, ме ачым уроженец, как говорится, Коми Республики. Ме ачым чужи город Сыктывкарын. Ме тані чужи, Сыктывкарын. Эся ме, мыйкӧ, бать-мам мунісны Кӧрткерӧсскӧй районӧ, и Кӧрткерӧсскӧй районас ме уже ола всю, став нэмсӧ, мый ме ола, ола Кӧрткерӧсскӧй районын. Кытӧн ті уджалінныд, кытӧн ті велӧдчинныд? Так, менам бать-мам олісны посёлок Пӧдтыбокын, эся ме сэні помалі школа, и муні, татчӧ бара локті Сыктывкарӧ, помалі пединститут, Коми государственнӧй. Эся сы бӧрын менӧ мӧдӧдісны школаӧ. А кутшӧм школаӧ? Ме первой уджалі Вомынскӧй восьмилетньӧй школаын. Сэні ме уджалі куим во, и ме сэтысь аддзи ассьым гӧтырӧс. Наверно, сы вӧсна и ме сэтчӧ и локті. А Джеромас? Нет, Вомынас. А, ме Вомынас. Вомынас, и ме Вомынас ме аддзи ассьым гӧтырӧс, Евгенияӧс. А кыдз нӧ водзӧ ті локтінныд Аджером сиктӧ? Так, Аджером сиктас ме сідзи веськалі. Значит, менӧ аддзисны, мый мортыс активнӧй, комсомолеч, и менӧ мыйкӧ пригласитісны уджавны Кӧрткерӧсса райком комсомолаӧ. Но райком комсомолад ме уджалышті кык во, думайта, нет, менӧ лучше уджавны школаын. И ме сэтысь, мыйкӧ, сы бӧрын Кӧрткерӧсысь ме локті Аджеромӧ. Потому что местаыс школаас вӧлі, медым и гӧтыр, менам гӧтыр Евгения тоже учительница, медым сійӧ учительница, ме учитель, вӧлі кык места колӧ. Миянӧс мӧдӧдісны Аджеромӧ. Сідзи вот ме веськалі Аджеромас. Ме тӧда, тіянлӧн зэв ыджыд стаж. Кутшӧм стаж тіянлӧн? Так, менам общӧй стажыс менам 42 во, а педагогическӧй стажыс менам ровно 40 во. Ме ветеран труда педагогического. Зэв ыджыд стаж, и ті нӧшта на заслуженный ветеран, или кыдз сійӧ шусьӧ? Но ме мыйкӧ, просто ме ветеран труда, педагогического труда. А ме кӧсъя висьтавны, что миян выйымс тала бокас телефон, кытчӧ WhatsApp, кытчӧ позьӧ гижны юалӧмъяс Валерий Ивановичӧ, могӧть кутшӧмкӧ сьыланкыв кӧсъянныд, мед ми сьылам, кодӧс тӧдас Валерий Иванович, ми окота пыр сьылам и тіянӧс гажӧдам. Валерий Иванович, но вайӧ кутшӧмкӧ сьыланкыв нӧшта сьылыштам, пока миян юалӧмъяс локталӧны WhatsApp-ӧ. Но ме сьывнысӧ заводиті, как говорится, под гармонь неважӧн на, но сьывнысӧ сьыла ме, как говорится, всю жизнь со школы. Но кутшӧм сьыланкыв сьывны? Ну, вайӧ кутшӧмкӧ гудӧк йылысь, вот тэнад зэв выйым сэтшӧм сьыланкыв мича, «С гармонью по жизни» ли кыдзкӧ сідз шусьӧ. Но ме заводита сідзкӧ сэтшӧм сьыланкывсянь. Я по жизни с гармошкой иду, мне в невзгодах она помогает. Как умею, народ веселю, как умею, пою, играю. Если спросят вдруг в шутку меня, почему года вас не старят, и я очень серьёзно сейчас этой песней вам здесь отвечаю. Вы любите гармонь, вы любите гармонь, дорогую певунью России. Только кнопочки тронь, запоёт тут гармонь, как рукою болезни все снимет. Редко услышишь гармошку теперь, всё собой заслонила эстрада, но для русского сердца, поверь, звук гармони — большая отрада. Лишь она выжмет слёзы из глаз и согреет нас ласковой песней, а задорный лихой перепляс без гармошки не спляшешь, хоть тресни. Вы любите гармонь, вы любите гармонь, дорогую певунью России. Только кнопочки тронь, запоёт тут гармонь, как рукою болезни все снимет. С каждым годом труднее нам жить. Нет ни дня без какой-то напасти. Затихает в России гармонь с молчаливого согласия власти, чтоб истоки свои сохранить, чтоб гармошки в деревне играли, надо русские песни любить, петь их в радости и в печали. Вы любите гармонь, вы любите гармонь, дорогую певунью России. Только кнопочки тронь, запоёт тут гармонь, как рукою болезни все снимет. Вот тая сьыланкывйыс менсьым уна мыйкӧ висьӧм, как говорится, действительно, самое, снимает, ну, комиӧн кыдзи висьтӧ, снимает, лечит, лечит. Бурдӧдӧ, бурдӧдӧ. Бурдӧ, да, бурдӧдӧ, да. Вот сійӧ выйым гудӧк сэтшӧм инструмент, коді сьӧлӧмтӧ бурмӧдас, асьтӧ бурмӧдас, вот кор тэ сьылан, кор тэ гажӧдчан гудӧк улын, кор тэ гажтӧмалан, ставыс, мен кажитчӧ, лоас бур, если кӧ и велӧдны, и уджавны сьылӧмӧн. Ну, сійӧ сідзи эм, потому что, меся, ме, ну, школаын на ме заводиті сьывны, и менам мама вӧлі зэв бура сьылӧ, а бать вӧлі ворсӧ и баян вылын, и гармонь вылын. А, вот. И вот сэсянь, сійӧ кадсяньыс, сэсся первой ме заводиті сьывны, ворсны гитара улӧ, а сэсся уже вот ӧні бӧръя кадсӧ, кор петі на пенсию, как говорится, думайта, гитара сійӧ уже для пенсионера инструмент не такой уже, как говорится, популярный, сэтшӧм, заводита ворсны гармонь вылын. Но ме неуна гармонь вылас ворсыштлі нин, но сэтшӧм серьёзнӧя куті ворсны, вот кор Володякӧд встретитчи да кор Исергакӧд паныдасим, мися, татшӧм женщинаясыслы колӧ бура, то есть не гитара вылын ворсны, а гармонь вылын ворсны. Но Валерий Иванович миянлы век сійӧ гитара вылын сьылас, и гудӧк вылын сьылас, и зэв уна сьыланкыв, кодӧс сійӧ сьылас, сійӧ ворсіс важӧнсӧ гитара вылын, а ӧні ворсанін гудӧк, да? Да, конечно. Гудӧк вылын. И верманныд видзӧдлыны, кыдзи Валерий Иванович ворсӧ миян концерт вылын, коді лоас субботанас. Суббота, да. Субботанас Выльгортскӧй культура керкаын. Волӧй и видзӧдлӧй, кыдзи Валерий Иванович ворсӧ и гажӧдӧ йӧзсӧ. Валерий Иванович, висьталӧй, кутшӧм предметъяс ті нуӧдінныд школаын? Но ме школаын, самӧй, ме сійӧ помавлі первой физмат, и ме велӧді челядьсӧ математика и физика. Но ещӧ сы бӧрын ме ещӧ помалі мӧд институт Петербургын, и ме заводиті велӧдны мыйкӧ челядьӧс, у которых, кодъяслӧн проблемаяс, найӧс куті велӧдны, это, трудитчыны. И вот сійӧ кадсянь, вот тайӧ менам изделиеясыс, потому что колӧ вӧлі челядьсӧ мыйкӧ велӧдны, мед кипод туйыс. Потому что если эм кипод туй, то и юрыс буржыка мыйкӧ кӧрӧ думайтӧны. Ну, не то что думайтӧны, а развивайтчӧ и самӧй мыслительнӧй способностьясыс. Потому что вот тайӧ, колӧ висьтавны, что тайӧ Валерий Иванович вӧчис, а тайӧ туйыс окъяссӧ, тайӧ, наверно, сов, да? Да, тайӧ аддзӧ ром, аддзӧ ром гижӧма. Совдоз, да. А тайӧ туйыс окыс, тайӧ, наверно, татӧн нем торъя гижӧма, да? Тайӧ менам шахматнӧй доска, потому что ме мыйкӧ серыс, потому что ме ещӧ увлекайтча и шахматӧн тоже. Да, Валерий Иванович зэв бура ворсӧ шахматӧн, а тэ ӧні вежӧ ветлін кутшӧмкӧ турнир вылӧ? Но ме районас ӧні, миян команда Пезмӧгысь мыйкӧ первое место босьтім, ми первое место среди всех поселений. Так что ме думайта, ме старайтча, мый ачым кужа, сійӧ ставсӧ мыйкӧ челядьлы висьтавны, найӧс медым тоже, это сам, интересыс вӧлі. Унатор дорӧ. Потому что если мортыслӧн унатор дорӧ интерес, сылӧн и олӧмыс гажаджык. Да, сійӧ и выйым. Сійӧ, да. А велӧдлін коркӧ ворсны челядьсӧ гитара вылын или гудӧк вылын? Ну, сійӧ это само собой. Кор гитара вылас ме, кор вомӧн локті, да, кор гитара вылын ворсі, конечно, менам вӧлі столпотворение, кор кружок классасӧ, челядьсӧ ставыс вӧлі кӧсйӧны заводитны велӧд мыйкӧ ворсны гитара вылын. Сійӧ это само собой мыйкӧ. И менам вӧлі пыр сійӧ и хобби, и ме челядьсӧ вӧлі привлекайта сійӧн, мый ме кужа ворсны гитара вылын, вот школаын. Валерий Ивановичлӧн выйым зэв бур сьыланкыв, коді сійӧ гитара вылын ворсіс, ме думайта, что челядьлӧн сійӧ вӧлі медся гажа сьыланкыв. Ме на помнита, что ме вӧлі зэв ичӧтик школаын велӧдчи, вот тэ сійӧ сьыланкывсӧ сьылінныд сэки. Сьыланкывйыс «Майонез» шусьӧ. Тӧдан сэтшӧм? Ну, сійӧ сьыланкывйыс, конечно, сійӧ сьыланкывйыс Вячеслав Мясниковлӧн, «С уральских пельменей», потому что ме сійӧ зэв мыйкӧ Вячеслав Мясниковыслысь уна сьыланкыв ме сьыла, велӧда. И, ну, сійӧ сьыланкывйыс, конечно, запомнилось мне как бы на всю жизнь. Ӧні кык месяц сайын лоас, кык месяц мысти лоас Выль во, мне кажется, зэв бур сьыланкыв, да, сэтӧн? Сы кежлӧ. Но верма ме сійӧ сьывны. В новогодний вечер очень вкусно ты попил, поел, позабыл про холодильник, и салат заплесневел. И к сосискам обветшалым пропадает интерес. Хорошо, что есть в запасе вкусный жирный майонез. Майонез, майонез вызывает у моделей нервный стресс. Майонез, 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 майонез. Если вдруг соревнование, если ты борец сумо, и набрать за месяц надо 250 кило, тут пельмени не помогут, не поможет Геркулес. Лучше хлеба с майонезом или просто майонез. Майонез, майонез Вызывает у модели нервный стресс. Майонез, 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 майонез. Ты идёшь из магазина через парк наперерез, и в заборе между прутьев проскользнуть попутал бес. Голова прошла со свистом, ну а зад твой не пролез. Хорошо, что есть в запасе жирный скользкий майонез. Майонез, майонез вызывает у модели нервный стресс. Майонез, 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 майонез. Зэв гажа сьыланкыв. Мен кажитчӧ, уна йӧз ӧні видзӧдӧны да миянкӧд сералӧны. И миян аттӧ выйым пара СМС, коді локтіс WhatsApp пыр. Очень сильно вас люблю и гармонь. Здорово, зэв мича сьыланыд, Валерий Иванович. Тайӧ ставыс тіянлы гижӧны. Спасибо. Да, и водзӧ мед ті сьыланныд гажӧдін йӧзсӧ. Вот висьталӧй, кутшӧм тэнад, тіянлӧн медся хобби вот сійӧ? Или гудӧк, или же вот тайӧ вӧчӧмторъяссӧ кинад вӧчны? Но, если честно висьтавны, самое главное менам олӧмын — это семья. Потому что главное быд мортлӧн, главное и тылыс, и олӧм гажыс сійӧ семья. И ми вот гӧтыркӧд олам уже 45 во, и ми не только кыкнанным уджалім школаын, но ми ещӧ мыйкӧ воспитывайтім приёмнӧй челядьӧс. И ми 17 во миян керкаын вӧлі воспитывайтчисны приёмнӧй челядь. И ме думайта, мый миян мыйкӧ тшупӧдыс, мый ми воспитаниеас миян районын, миян посёлокын, ну, вообще, челядьсӧ мый воспитаем, ми зэв уна ыджыд тшупӧд сійӧ вӧчим, мый сійӧ именно воспитанием детей занимались. Ме думайта, мый ми воспитывайтім именно сідзи, кыдзи челядьсӧ, кыдзи колӧ. Вот миянлы сэтшӧм лирическӧй нота вылын мунам пауза вылӧ. Ті видзӧдӧй реклама, а ми Валерий Ивановичкӧд неуна шойччыштам. Веськыд эфирын «Ми тані сьылам» уджтас, а миян студияын Валерий Иванович Тимушев. Валерий Иванович, вот уна тіянлӧн сэтшӧм торъя поделка и медся ылӧ ті ведь ветлӧдланныд уна гастрольяс вылӧ, ветлӧдланныд уна, ачныд путешествуйтанныд да, кытчӧ новлӧдлін тайӧ мича торъястӧ, медся ылӧсӧ? Так, медся ылӧ менам тайӧ сюмӧдысь вӧчӧмторйыс менам муніс Канадаӧ. Потому что коркӧ миян район и Николай Гелиевич Ливсон кыдзкӧ мыйкӧ сдружитчӧмаӧсь канадскӧй кутшӧмкӧ, мыйкӧ, кутшӧмкӧ сикт или кутшӧмкӧ районкӧд, и сэтысь воліс делегация. И сійӧ делегация из Канадаысь мыйкӧ босьтісны вот на память менсьым изделие. Зэв бур, что Канадаын Аджеромскӧй берез сюмӧдастӧн кутшӧмкӧ Валерийлӧн вӧчӧмторсӧ. И а татӧн выйым юалӧм Яна Королёвасянь. Исерга котырас эськӧ кыдзи пырӧдчинныд? Так, ну, Исерга, кыдзи ме пырӧдчи сэтчӧ, потому что ме морт зэв активнӧй. Ме только петі мыйкӧ на заслуженный отдых, пенсия вылӧ. Думайта, колӧ мыйӧнкӧ серьёзнӧя занимайтчыны. Муні Кӧрткерӧсӧ, Коми центрӧ, видзӧда, сэні нывбабаяс. А сэні ӧти мужичӧй, Фёдоров. Мися, тайӧ несправедливо, мыйыс ӧти мужичӧй и кӧкъямыс нывбаба. Мися, ме тоже тіянкӧд кӧсъя. То тоже. И вот уже квайтӧд во ме Исергакӧд. И мен зэв ёна кажитчӧ, мый ми ветлӧдлам, мый ми сьылам, и ме думайта, мый ме налы тоже кажитча. Миян выйым Исерга котырын зэв бур сьыланкыв, и таво Исерга котыр Валерий Ивановичкӧд ветлім, Валерий Иванович, тэ не ветлӧ, да, миянкӧд? Ме Еремеево сиктӧ. Да, да, да. Да, Еремеево сиктӧ, кытӧн чужис «Марья Моль» сьыланкыв. Вайӧ ми сійӧс и сьылам. Миян йӧзыс корасны, так что вайӧ сьылам «Марья Моль». Давай. Визув юӧ петӧ ёль, петӧ ёль, петӧ ёль, быдмӧ сэні Марья Моль, Марья Моль, Марья Моль, Марья Моль да Марья Моль, Марья Моль да Марья Моль. Куш вылӧ куим нёль, куим нёль, куим нёль, колӧ дзоридз, Марьямоль, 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 Марьямоль да Марьямоль, Марьямоль да Марьямоль. Муса зонлы енлы коль, енлы коль, енлы коль, кодкӧд ворсӧм, Марьямоль, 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 Марьямоль да Марьямоль, Марьямоль да Марьямоль. Валера Иванович, гораджыка! Локта гортӧ гильда голь, гильда голь, гильда голь. Вайӧ чорысь, Марьямоль, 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 Марьямоль да Марьямоль, Марьямоль да Марьямоль. Сӧмын уна, ме ог доль, ме ог доль, ме ог доль, кодкӧд водтӧ, Марьямоль, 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 Марьямоль да Марьямоль, Марьямоль да Марьямоль. Зэв гажа сьыланкыв, и ми кытчӧ бы, вот, Валерий Иванович, кытчӧ вот ті ветлінныд именно гастрольяс вылын, и кытчӧ тіян зэв бура кажитчис примитӧмыс, кытӧн вот сьылінныд, гажӧдінныд йӧзсӧ, медся ылӧсӧ? Ну, зэв ёна мен, конечно, кажитчис, кор ми ветлім Архангельскад, зэв ёна кажитчис, и мыйкӧ, ну, и да быд сиктын миян зэв бура, мыйкӧ, примитӧны. И ставыс мен кажитчӧ. Но самӧй, мыйкӧ, впечатление, конечно, Архангельск. Эсся ми вӧлім Свердловскӧй областьын, мыйкӧ, город Арти. Сэні тоже зэв ёна кажитчис. И Троицко-Печорскӧй районад мыйкӧ. И Еремеевӧ ми, правда, эг ветлӧ, но ми ветлім сэки мыйкӧ Гришастав сиктӧ, сэн тоже зэв ёна кажитчис. То есть ме любита, мыйкӧ, путешествуйтны, и мен кажитчӧ ветлыны, это, мыйкӧ, тӧдмасьны выль йӧзкӧд. Мен сійӧ зэв ёна кажитчӧ. И ме быдлаысь мыйкӧ аслым выльтор босьта. Зэв бур, Валерий Иванович, миян колис некымын минута. Ме чайта, мый колӧ миянлы сьывны кутшӧмкӧ сьыланкыв, вот сэтшӧм. Это, «Я родился в деревне». Вот сійӧ и сьылӧй. Ме, став, как говорится, олӧмыс менам посвящена сиктлы, и менам любимӧй сьыланкывйыс это «Я родился в деревне». Я родился в деревне, там, где речка и дом, и моё увлечение была с детства гармонь. Размышлял у окошка, что родился не зря, полюбивши гармошку, как самого себя. Размышлял у окошка, что родился не зря, полюбивши гармошку, как самого себя. А отец мой ругался и ремнём меня бил, чтоб играть я старался, чтоб гармошку любил. Не бывал я на свадьбах, а на проводах был. А когда был на службе, я гармонь не забыл. И жену я с гармошкой для себя выбирал, а подруга гармошка ревновала меня и смотрел нежным взглядом, кого первую тронь. Ведь всегда были рядом и жена, и гармонь. И смотрел нежным взглядом, кого первую тронь. Ведь всегда были рядом и жена, и гармонь. Если б был я художник, я бы мог рисовать, но мне Бог дал другое — на гармошке играть. И сказал понарошку: скрипку, ты гармонь прославляй. И тебя, и гармошку я возьму с собой в рай. И сказал понарошку: ты гармонь прославляй. И тебя, и гармошку я возьму с собой в рай. Валерий Иванович Чимушев талун тіянӧс и гажӧдіс, и бӧрдӧдіс, дерт жӧ, татшӧм сьыланкывнад. Валерий Иванович, висьталӧй кутшӧмкӧ пара кыв, мый тэ сианныд коми йӧзлы, коми видзӧдысьяслы и гудӧкасьысьлы, сьылысьлы. Ну, ме сиа, медым унджык йӧз сьылісны и коми, и роч сьыланкывъяссӧ, потому что, кыдзи шуӧны, песня нам строить и жить помогает. Потому что сійӧн, кор сьылан, и овныс гажаджык. И медым любӧй музыкальнӧй инструмент медым гажӧдіс тіянӧс, ну и, конечно, гармонь. А мый сійӧ тіянлы гармонь, мый сійӧ сетіс тіянлы? Ну, гармонь дорас уважениесӧ и любовьсӧ меным привитіс батьӧ. Сылы вӧлі гармоньыд мыйкӧ война кадъясад, ну, перед войной на, сійӧ вӧлі зэв ыджыд, не то что подспорье, это был какой-то престиж очень такой, зэв ыджыд. Если мыйкӧ мужичӧйыслӧн эм гармонь или зоныслӧн. И сійӧ вот, сійӧ любовьсӧ меным бать передайтіс и меным. Ме зэв ёна кажитчӧ тайӧ инструментыс. Мен кажитчӧ, что ми талун тіянкӧд сьылім, йӧктім, гажӧдчим. Миян студияын вӧлі Валерий Иванович Тимушев, велӧдысь, мый сійӧ, деятель зэв ыджыд сиктын и Кӧрткерӧс районын, сьылысь и зэв бур морт. Видзӧдӧй миянӧстӧ. Среда, 12 часов 30 минут. Тайӧ жӧ каднас ми тіянкӧд пондам сьывны, йӧктыны да гажӧдчыны. Став бурсӧ тіянлы, зэв ыджыд аттьӧ.